a kharkhum awmi ruahnak thinlung, silolen a ong awmi ruahnak thinlung nei kan ṭul. A kharkhummi thinlung cun ziang si ti si le, kan tuahmi, kan duhmi, himi hi nan thlun a ṭul, kannih cu kan sual lo, kan palh lo, nanmah sawl nan sual, nan palh ti midang ih ṭhatnak, mawinak, tlinnak kha hmuhsak thei lo ih, mah ih ruahnak tuah dan te lawng kha a ṭha ringring a ruattu pawl kha a kharkhum awmi ruahnak sungah kharkhummi pawl an si. A ong awmi pawl cu a ṭhatnak khal a mu aw ih midang ih ṭhatnak khal an mu. An tlamtlin lonak an mu ih midang ih tlin lonak an mu. Cutikah bangran te ih kekar fehtlang thei ding le asilole mipi pawl hrangah ziang si a ṭha, kan ram hrangah in ziangmi si a ṭha bik, ka thinlung ih ka thluak ih ka duhmi te cu hi a si ko nain, mipi cun himi te hi an duh. Asile an duhmi thil sual a si ve lo ruangah kan miphunpi lungrual tein kan fehtlang theinak ding hrangah cun si rih ko seh tiah hi mipi thuruah tlangmi a ṭhami kha thlun tlang thiam ding. Banghrannak um lo, thleidannak a nei Kawl ralkap uknak ṭha lo hi kan do tlang ih bangran te ih zalen tak ih um tlang thei dingin tiah dothlengnak ah nasa takin hna kan ṭuan tlang. Kanmah Chinmi dinhmun in kan zoh tlang ding ih Kawl acozah nih Khristian mi a si le Taingyintha miphun mal pawl hi dinhmun sang Kawlram ah covo ṭha khal an pek duh lo. Himi hi a dik lo, a fel lo a si tiah kannih Chinmi pawl khal in kan do tlang, kan do tlang ih cumi sungah kanmah Chinmi sung lala ah khan kan thu kha kan hmuh awk thei nawn lo ih miphun mal, miphun te silole thazaang nei, thazaang nei lo silole dothlengnak ah ralkap nei tuan zo, tunuai tunai lawngah dinmi nan si lai tiin thleidannak nasa takah kan karlak ah um cingin hna kan ṭuan tlang a si le Kawl cozah silole Kawl ralkap bangrannak nei lo ih uktu ṭha lo kha kan do tlang sungah kanmah sung khalah cuvek thleidannak thawn kan um tlang a si le ziangtik hmanah kan sungah zalennak hi a um dah nawn lo ding. Okay, cutin a si le ziangtin thu kan ruat tlang ding? A thupimi cu pawlkom tintian ih hruaitu pawl hi kan thupi. Kawhhran biaknak lam ih pawlkom tin ka rel rih lo ding ih hihi cu ramkhel thu a si ruangah nainganzi khawtlang pawlkom tete a tenau bik minung 10, panga te tiang ihsin thawk minung a thawng, a thawng hra in pawlkom hruaitu pawl khal in kan theih a ṭul. Thu nan ruat tikah, thu nan rel tikah hi relmi thu in miphun mal deuh silole kanmah Laimi sungah thazaang a derhdai deuh pawl khi ukneh duhnak, kan thu hi mang seh ti duhnak thawn thu nan ruat paoh sung cu ziangtik hmanah kan Laimi sungah lungrualnak, remdaihnak hi a um nawn lo ding, a um har zet ding. Sile hi Kawl ralkap uknak thleidannak nei do tlang kan si duh lo rih, kan do tlang si ruangah tuah tulai dinhmun a kala kan Laimi sungah hin malten hriamhrei lam ih ṭha deuh le pitling deuh ti ruat awktu pawl in neh nen ko in nan uk thei ko, nan feh thei ding, a bang ko ding nain caan reipi a daih cuang lo ding. Kan Chin ram hi kan theih cio vekin ram fate a si. Miphun khal tampi ummi kan si lo. Tahṭhimnak ah hi hruaitu pakhat nih thil ṭha an tuah zik hrawngah anmah duhte in ke an kar ruangah hitawk lam ih duh lotu pawl nih an do pet a si le kha ziangtik hmanah hlawhtling ko in thil ṭha kha Chin miphunpi huap hrangah nan tuah thei dah lo ding. Cuvekin khatlam zawng khal in thil ṭha Chin miphun hrangah an tuah tum tikah hitawk lam ih an do pet lala ding ih ziangtik hmanah kan Chin ram sungah hin thil ṭha, thil pitling hi ziangtik hmanah a um dah lo ding. Cucu leilung tlun minung sinak lam ih kan dinhmun si. Biaknak lam in kan zoh tlang pei. Biaknak lam khalah Pathian cu a dingfelmi a si. Pathian ih huat awk celcel le buai awk celcel, do awk celcel duhtu Pathian a si lo. Pathian cu a thu a mangtu, a thu a thluntu pawl a duhtu a si. Cutin kan Chin ram sungah buai awk celcel, do awk a phunphun ih buainak thawn ke kan kar a si. Zumtu Khristian pawl khal hi thlarau lamah mi farah, thlarau lamah mi zeng, mi dam lo ah kan cang ṭheh ding. Cuti a hmuhsakmi ziang si sile kan Chin State sungah Pathian cangvaihnak, Pathian Thlarau Thianghlim Pathian ih hnaṭuannak kha a um nawn lo ding ih ram farah sinsin le biaknak sakhua lam khalah a farahmi nei le sia, ei le in, fim le zirnak phun tintian ah hin farah bikmi state pakhat ah kan cang kumkhua ta ding. Cuvek pawl a um lonak ding hrangah kan rel zo vekin a thupimi cu miphun tin, khuatin ih hruaitu pawl nih thu nan ruah tikah thleidannak thinlung put ṭha lo thawn ziangtik hmanah thu kan ruat ding a si lo. Asile caan kum 5 ṭha hi hitin kan feh sual zo a si kho. A remsal thei nawn lo ding ti lungput khal kha nei ding hi a si rimrim lo. Hruaitu le minung kan si phot ah hin a kharhkhum awmi ruahnak thinlung si lo len a ong awmi ruahnak thinlung nei kan ṭul. A kharhkhummi thinlung cun ziang si ti si le kan tuahmi, kan duhmi himi hi nan thlun a ṭul, kannih cu kan sual lo, kan palh lo, nanmah sawl nan sual, nan palh ti midang ih ṭhatnak, mawinak, tlinnak kha hmuhsak thei lo ih mah ih ruahnak tuah dan te lawng kha a ṭha ringring a ruahtu pawl kha a kharhkhum awmi ruahnak sungah kharhkhummi pawl an si. A ong awmi pawl cu a ṭhatnak khal a mu aw ih midang ih ṭhatnak khal an mu. An tlamtlin lonak an mu ih midang ih tlin lonak an mu. Cutikah bangran te ih kekar fehtlang thei ding le asilole mipi pawl hrangah ziang si a ṭha, kan ram hrangah in ziangmi si a ṭha bik, ka thinlung ih ka thluak ih ka duhmi te cu hi a si ko nain mipi cun himi te hi an duh. Asile an duhmi thil sual a si ve lo ruangah kan miphunpi lungrual tein kan fehtlang theinak ding hrangah cun si rih ko seh tiah hi mipi ih thuruah tlangmi a ṭhami kha thlun tlang thiam ding. Cutin kan ti tikah mah ih ruahnak kha tanta mai ding tinak si rimrim lo ih a remcang caan ah kan rampi, kan Chin miphun hrangah a ṭha kan timi te khal kha tuah phah vivo ding. Pakhatnak ah ret ding, pahnihnak ah ret ding kha thleidan thiam kan ṭul ding. Na ruah, ka ruah suak ngahmi cu a ṭha, 100 ah 100 a ṭha bak kan thei. Asinain mipi thlenthleknak ih a cang theimi a si le cun a ṭha famkim nawn lo. Cunakin mipi pawl nih hi doh hi siseh tiah sualnak 100 ah 100 a sual bak a si lo ahcun 100 ah 50, 60, 70 a ṭhami si ahcun tuah hmaisa mai ding. Ziang ruangah maw Chin miphunpi lungrual tein kan feh theinak ding, kan ṭhantlangnak ding hrangah cun a thupi sawnmi a si. Okay, tuni ah ka langter duh bikmi a thuk bik ziang si. Thleidannak, bangrannak thawn in uk dah lomi hi Kawl ralkap ṭhalo kan do tlang lai ah kanmah Chinmi sung khalah thleidannak, bangrannak nei lo ih uk awk feh kan tum ve a si le kha lamlapi kan thleng cuang lo ding. Leilung tlun san thuanthu kan thei. Ram khat le ram khat, miphun pakhat le pakhat thleidan do awknak, bangrannak um lonak khua le ram cu caan saupi hi buainak an sungah an ton. Rekkhat ram tla cun kum 300, kum 400 lai ram sungah thleidannak, buainak nasa tak, thih le lo tiang an tuar, neih le siah pawl cemral ṭheh, a thawng sungah a kum a tel in, thawng an tlak. Har fualfual an um cu ziang ruangah an sungah rem awk lonak, thleidannak, dictator, aana sin thinlung put thawn an ram an hruai tum tikah cutin khan ke an kar ih netabik ahcun a tam sawn ram cu mipi duhnak thawn ke an kar sal leh thotho, netabik ah an ram an nehnenmi pawl hnenah ngaihdam dil in kan sual kan palh a si tiah khuk bil in an ke ram ah an kun sal cu thotho. Cuvek dinhmun kan thlen lonak dingah tuni ah kan ram, kan Chin miphun ih hruaitu kandah a ti di ummi pawl khal ruahnak ṭha, ruahnak thiang kha nei ding kan si so khaw tite kha himi video clip te ih ka rel lang duhmi sisehla ka lungawi.